Kơnuk kơna cộng sản mơ̆ mâo tơlơi đĭ kơyar ôh. Drơi ƀuh grăp hrơi, grăp mlan, grăp thŭn yơh. Tơlơi phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi. Tơl lui pưk, lui sang, lui hmam dê, lui ƀôn sang đuaĭ nao hlăm čar Thái, čar Mi, čar Canada, čar Phần Lan. Ƀiădah anŭn drơi ƀuh anŭn čar Canada, čar Phần Lan, čar Mi anŭn ñu mâo tơlơi khăp. Kơyua dah anŭn drơi ƀuh anŭn msĕ si tui si kơ ƀuh hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8. Aê Diê jing tơlơi khăp. Ñu pia hlơi pô mâo thâo krăn Aê Diê anŭn, ñu mâo tơlơi khăp ôh. Jing Aê Diê jing tơlơi khăp. Yuăn pia anŭn Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, bởi vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Bởi vì arăng mă bruă dựa vào luật pháp, hlăm hdruôm hră Aê Diê đôč. Mâo ôh luật pháp msĕ si anăk mơnuih čih kơbiă, đề ra Yuăn pia. Kơnuk kơna anai hĭn ñu lu ñu tơlơi ñu ngă. Msĕ si ñu ngă anŭn, căn cước anai, định danh anai, biển số định danh anai, biển số dêh anŭn lĕ, laih anŭn pia anŭn, số điện thoại định danh anai. Hlăm jih jang anŭn ñu msĕ si ñu čang quản lý anăk Đêga drơi. Kơ tơlơi hyu hiă ôh. Wơ̆t kơ phung ñu pô. Ñu thâo tơlơi hơdip ñu mâo mâo siam ôh. Anai hĭn ñu msĕ si Việt Nam, Hà Nội. Ƀu čang mơ̆ chế độ cộng sản Việt Nam, kơyua dah tơlơi dŏ anai quá độc tài. Ñu độc tài đơi, độc đảng đơi. Msĕ si Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất. Ñu trở thành ñu pia không có đạo đức, không có lương tâm. Dlăng msĕ si ñu pia ngăn drăp arăng là chiến lợi phẩm của mình. Anai, msĕ si ñu chiến lợi phẩm, tức là dlăng dŏ mơ̆n, dŏ pô. Anŭn lu phung kơnuk kơna ñu mở một kế hoạch, vạch một kế hoạch. Msĕ si drơi lĕ ƀiă lĕ anŭn ñu pia đường Hồ Chí Minh. Đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột mà thông qua quốc lộ 14. Trong đó vốn đầu tư là 1.500 tỷ mà lên đến 1.800 tỷ vì lý do là ñu lĕ anŭn trật tiến độ thi công hay là trật, như cách thi công, như là thi công cách khoảng 1 km, lệch, chậm trễ, như vậy tiến độ thi công anŭn. Anŭn drơi ƀuh ñu lu mơnơ̆ng ta ñu kế hoạch kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Anai kế hoạch ñu ƀuh anŭn ƀuh čih yơh. Lŏn ti Đắk Lắk anŭn msĕ si năm tỉnh Tây Nguyên mơ̆ dah lŏn Hà Nội, mơ̆ lŏn lu anŏ. Ñu ƀuh sơngă ngă. Ñu mâo anŏ lŏn anŭn ñu mâo kế hoạch. Msĕ si anŭn, trúng mặt bằng. Một doanh nghiệp nào ñu čang xây dựng ti anŏ lŏn anŭn. Kơyua dah anŭn ñu čang mở một công ty hay là các loại vân vân ñu pia. Anŭn yơh, kơnuk kơna cộng sản anŭn ñu ƀuh yơh. Arăng đưa vào, msĕ si anŭn. Ti anŏ arăng čang lŏn anŭn, arăng kế hoạch arăng phải nao tơ ñu. Nao kơ ñu ñu dlăng anŭn. Bản đồ sơ đồ, ñu ƀuh ƀơi đao ñu, ñu ƀơi ñu cưỡng chế anŭn. Ñu cưỡng chế. Msĕ si drơi ƀuh ti ƀuôn Iăm Tă, hrơi 21, mlan 4. Ñu tuh ia ƀă brŭ, đó là cái cớ ñu tuh ia ƀă brŭ. Ñu brơi ƀôn sang drơi đuaĭ. Anai hĭn tui si kâo hmư̆ anŭn, tơ anŏ kơ ƀuôn Iăm Tă, hô ƀuôn Iăm Tă anai hĭn sơngă. Ñu pơ war mơnơ̆ mơtam, ñu brơi mơnuih mŭt nao tơ anŏ ôh. Ñu brơi mơnuih mŭt nao tơ anŏ ôh, kơyua dah ñu huĭ sơngă. Ñu huĭ ƀuh, tơlơi ñu ngă, ñu msĕ si anŏ xây dựng mơ̆n anŭn. Snăn anŭn drơi ƀuh, lu mơneč kơnuk kơna cộng sản, ñu ngă. Anŭn ƀôn sang drơi anŭn, ti ala čar Việt Nam anŭn hơ̆k mơak yơh. Ñu laĭ kơnuk kơna cộng sản thâo čem, thâo rông, thâo ru. Mâo ôh ayŏng adơi. Ƀơi ƀơi kâo anŭn mâo ôh, kơnuk kơna cộng sản. Mâo thâo rông, thâo ru ôh. Kơnơ̆ng kơnuk kơna cộng sản anŭn, anŭn tui si lăm ñu čih anŭn, ñu hlăm hdruôm hră Aê Diê anŭn. Cướp giết và hủy diệt. Hlăm sa tơlơi Aê Diê blŭ, kâo ƀuh. Ñu čih klă sĭt. Ñu mâo mâo ôh, ñu hrơi lĕ ñu pia anŭn, čang brơi lŏn ala drơi ngê, čang brơi anăk Đêga drơi djik bruă ngă hmua ƀơ̆ng hmâo anŭn. Ƀu mâo ôh. Snăn drơi ƀuh. Kơnuk kơna kơnơ̆ng ñu trŭn hĭ čang mă lŏn ala drơi đôč. Ñu čang pơdjai drơi đôč. Ñu čang pơklah djuai ania drơi đôč. Ñu pia anŭn phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Mục tiêu ñu lĕ čang brơi, ñu pia anŭn čang brơi ƀu chia rẽ các dân tộc, khối đoàn kết drơi anŭn. Ñu huĭ nuč. Ñu pia anŭn, drơi ƀuh klă sĭt. Ñu čih lăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10 mơ̆n: Kẻ trộm chỉ đến để cướp, giết và hủy diệt. Còn ta đến hầu cho chiên được sự sống và được sống dư dật. Si anŏ ñu čang laĭ anai, tui hlơi kâo ñu čang laĭ anai. Jing anŭn, Aê Diê anŭn, ñu hrê anŭn, ñu čang ƀu kơƀĭn anăk Đêga drơi. Msĕ si Y Rong, mơdah Y Duen, mơdah Ama Čăm, mơdah Y Mut, mơdah či jang ayŏng adơi tơm lăt čar Mi dih. Mục tiêu ñu anŭn, ñu čang brơi anăk Đêga drơi sa anŏ đôč, hơdip sa anŏ đôč, čang mâo lŏn čar. Anŭn ñu laĭ si ngă, ñu laĭ ƀôn sang drơi anŭn, nghe, ñu laĭ nhẹ dạ cả tin, tin theo những người phản động lưu vong ở nước ngoài, như là Y Duen anai, Y Rong anai, Ama Čăm anai, laih pô mkăn. Ih mơ̆ Ama Čăm, Ama Čăm anai, Y Duen anai, Y Mut anai, ayŏng adơi tơ Mi dih, ñu tuyên truyền, ñu Yuăn pia, ñu tuyên truyền, ñu móc nối, ñu mơdah, ñu chia rẽ, mâo ôh, ñu brơi anăk Đêga drơi mâo sa boh čar, ñu čang, ñu djơ̆ anai lĕ ñu čang anăk Đêga drơi mâo sa klei khăp, mâo đĭ kơyar. Kơnơ̆ng Yuăn phung kơnuk kơna cộng sản anai, ñu chia rẽ anăk Đêga drơi. Ñu phá, chống phá anăk Đêga drơi. Laih ñu mă anăk Đêga drơi mơ̆n, chống phá anăk Đêga drơi mơ̆n. Ñu ƀu mâo ôh, ƀu ka mơ̆ hing ôh, tơ ayŏng adơi tơ ƀu Mi tơ sĕ snŭk pơdôn kơ Sar Kơk kăn. Sĕ si arăng laĭ anŭn arăng đổ thừa, Sar Kơk 2001 lĕ, pia anŭn ur driâo ñu dih biă mơ̆ng Sar Kơk djơ̆ ôh. Sar Kơk pô mă bruă hlăm tơnap mơta quốc tế, tơnap mơta ƀôn sang, ƀiă la. Ƀôn sang drơi ur driâo anŭn čang brơi, čang klei ngê Yuăn pia anŭn biểu tình, ñu pia ôn hòa. Laih anŭn cho đất nước Việt Nam trả lại đất nước, ñu pia Đêga drơi hlăm năm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Anŭn ñu laĭ anŭn, ƀôn sang drơi, anăk Đêga drơi ƀu dih anŭn nhẹ dạ cả tin, nghe lời xúi giục, bọn xấu, bọn phản động, FULRO lưu vong ở nước ngoài. Ở Mỹ, không có đâu, Yuăn laĭ làm gì có. Phung ƀu Mi dih anŭn Sar Kơk kơ anŭn ñu čang anăk Đêga drơi jing sa boh čar. Kơdriăk anăk Đêga drơi, kơdriăk Yuăn. Čang jik bruă ngă hma, čang mâo công ty, čang mâo anŭn pia anŭn doanh nghiệp anai dih. Mâo djơ̆ ôh, ñu laĭ anŭn phản động, lưu vong, rồi ñu lôi kéo, xúi giục, chống phá, mâo mâo ôh, ayŏng adơi. Anăk Đêga drơi mâo chống phá ôh. Mơi mơni msĕ mơ̆ mơi anŭn čang iâu mthưr anăk Đêga drơi hlăm čar Việt Nam dih, čang mâo sa klei đaŏ, čang mâo sa ai hrăm bĭt. Laih anŭn mơi čang hmăč mơi čang brơi Aê Diê tuh sĕ thŭn 2024 anai. Čang Aê Diê tuh hmăč mơi drơi, čang brơi arăng mă bruă kơ drơi, čang brơi kơnuk kơna cộng sản công nhận drơi anăk Đêga drơi dân tộc bản địa, yua dah drơi mâo laih. Anai hĭn sĕ si ñu brơi ñu công nhận lŏ. Tơdah ñu công nhận anŭn drơi srăng mâo hơdră mkăn. Čang čih čang anăk Đêga drơi lima tỉnh Tây Nguyên anŭn dôk sa bĭt. Lima tỉnh Tây Nguyên anŭn hlăm anŭn 10 kơdriăk, tui si kơ ƀuh Y Thông ñu quản lý 10 kơdriăk. Hlăm 10 kơdriăk anai kâo ăt đăng đĭ mơ̆n. Kâo lăng lŏ lŏ, čukun čai, ayŏng adơi. Hlăm 10 kơdriăk anai. Y Thông. Hlăm 10 kơdriăk anai anŭn, hlăm čih čang kơdriăk anŭn, msĕ si arăng pia anŭn. Y Thông kĕ krê. Snăn mơ̆ đơ kơdriăk anăk Đêga drơi anŭn Y Thông kĕ krê. Ƀiădah anŭn dưới sự lãnh đạo phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu pia Đảng và Nhà nước anŭn. Anŭn si ngă drơi tơnap anai čang pơrơmă wĭt hlăm 10 kơdriăk anŭn. 10 tỉnh anŭn. Đơ kôn čai. Y Thông. Kâo čih kâo đăng đĭ mơ̆n. Yua dah kâo đăng đĭ. Y Thông anai ñu pia anŭn, mă bruă kơ Yuăn đôč, mâo thâo ôh mă bruă Đêga. Y Thông anai pô ñu pia anŭn xúi giục, lôi kéo ƀôn sang nhẹ dạ cả tin. Chia rẽ khối đoàn kết anăk Đêga drơi. Ñu mâo djơ̆ ôh msĕ si Ama Čăm, mâo djơ̆ ôh msĕ si yang khua drơi Sar Kơk. Mơdah pô anai pô dih. Mâo djơ̆ ôh, blŭ anŭn lĕ soh. Ayŏng adơi. Snăn kâo brơi ih thâo klei anŭn, kâo lăng Y Thông lŏ. Kôn čai. Lăm rơ̆t ôh, nah Jrai lĕ nang nang, jen jen. Thái lĕ jen jen, Thái lĕ. Yua dah lu video đơi. Y Thông anai čung mă bruă phung jing kơnuă phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čăm djai anăk Đêga drei. Ñu anai plư anăk Đêga drei. Tơlơi soh ñu mă bruă kơ Yuan, mă bruă kơ Đê drei. Ih ƀuh mơ̆ hă? Ƀai hă. Ai mơ̆ tê lah, ayŏng adơi tơƀuh ôh. Ƀuh kơ. Anŭn tơƀuh jih jang bruă anŭn nă. Klă sĭt yơh Y Thông mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu čem kơ pơk sang mơ̆ anăk ñu đôč, ñu mơ̆ mơ̆ čem ƀôn sang ôh. Bơ jih jang hmei mơ̆ anai mă dah mă lĕ ayŏng adơi drei ƀơi Mi dih anŭn. Čang brơi jih jang anăk Đêga drei, mĭt mơ̆n tŭn khua ană mơ̆n adơi ñu pia mĭt wa drei ƀơi čar Việt Nam dih, čang mơ̆ lŏn čar, čang mơ̆ công ty anai, čang mơ̆ ñu pia doanh nghiệp anai, čang mơ̆ anai pơk sang anai, čang mơ̆ sang êa drao gŭn, čang mơ̆ sang kơnuk kơna. Anăk Đêga drei mơ̆ djơ̆ sĕ sĕ Y Thông ôh. Mơ̆ djơ̆ sĕ sĕ kơnuk tơlơi kơnuk kơna pia ôh. Ñu lĕ anŭn, nhẹ dạ cả tin ñu lĕ. Nghe mấy người bọn phản động lưu vong ở nước ngoài, ñu lĕ anŭn, xúi giục, chống phá, ñu lĕ, sự đoàn kết, chia rẽ, ñu yơh chia rẽ. Không có cái chuyện mà chia rẽ đâu. Không có chuyện mà Y Mut chia rẽ đâu. Không có chuyện mà Y Tuyên chia rẽ đâu. Không có chuyện mà Chăm chia rẽ đâu. Không có chuyện mà Y Rong chia rẽ đâu. Không có chuyện mà Y Hin chia rẽ đâu. Ƀing anŭn rất giàu tình yêu thương. Bởi vì tại sao lĕ ñu dŏ ƀơi Mi lĕ ñu giàu yêu thương? Ƀơi ñu dŏ ƀơi Mi sang ñu mơ̆ pơk ñu mơ̆. Yua gir ñu anai ñu pia anŭn, ƀu kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Cộng sản čăm pơtlaih anăk Đêga drei, kơnuk kơna Cộng sản ñu pia anŭn hận thù ñu. Yua mơ̆. Lĕ čang aruh răm răm, aruh răm ñu čăm djai ñu. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn drei ƀuh yơh, djơ̆ xúi giục ôh. Ƀu djơ̆ lôi kéo ôh. Ñu laĭ sự thật. Ñu brơi anăk Đêga drei ƀôn tăm năm lima tỉnh Tây Nguyên anŭn jing sa tỉnh, ñu ƀơi sa boh čar. Čang ƀơi đĭ tơlơi ngă ƀơ̆ng huă, đĭ tơlơi mơdrŏng sah, đĭ tơlơi anŭn pia anŭn, sĕ jao anai dih.